Kabel mani bana sirif fonná foriyóre kabel no. Híbar biodata, biography saá foribó. Foóila cúrur maze saá foribó de, híba ze decór, masalan Rohingya. Rohingya íba Arkanor asóli Rohingya né, foóila cúrur saá foribó de. Íba zodi Arkanor zobinor asóli Rohingya no ódde óile, Rohingya eri, lekin baár mulukot zaiyóre zodi, ó íbar bafdada zodi baárttú góliyóre Rohingya boni ódde óile, íba honódin koumor murubbi hoiyóre mani no faribá. Yián mui hoómor de no. Yián duniyair law ye hoódde, ó Rohingya ókkol duniyair law ye hoódde, duniyair kanun e hoódde. Añí onoráre buzái dile buzíba. Ze honó uggúa koumor murubbi bana goitté manúic íba dec yíanor asóli nosóli koum ówa foribó. Baár kultú, íbar bafdada zodi baár kultú góliyóre hé decótta boinné de óile, héndilla maincé honódino zettór elómdar óibou goi, zettór foicála óibou goi, zettór siyasatdar óibou goi, manúic íba koumor murubbi bana goríbar laik no. Yián duniyair kanun law mana de. Buzái dile buzíba. Aung San Suu Kyi. Aung San Suu Kyi íba hazzir fua. Boucóu Aung San e Bortaniyattú Bormare azadi loiyé de, endilla maincór zir fua íba. Aung San Suu Kyi. Íba baár mulukot zaiyóre settle ói héçe biya gorí héçe foincá muçai. Ageritte zaiyóre de asé Bormar maze military hókumotottú íba 12-13 bosór man ziyól haçi decóre democracy gorí baade honó raza boni faijjé né? Honóki hoi faribá né? Íba tamada hoiyóre Aung San Suu Kyi re mainné né? Aung San Suu Kyi douror maze deikkó né? Haré diyé? Ó U Min ore dil, yar agottú uggúa accíl, Htin Kyaw. Yar agottú uggúa accíl Htin Kyaw. Ítarare tamada dil de, íbare tamada no de. Kiyólla, íba baár mulukot zaiyóre settle óiye, héçe biya cádi goijjé, héçe foincá no giyé goi, íba hé decótta boni giyé, íba decór maze aiyóre honódino decór maze ki ói no fare? Murubbi bana gorí no fare, leader boni no fare, tamada boni no fare. Yián duniyar kanun, mui hoómor de no, bekkúne deikkó, fura duniyai deikkó, yián duniyar law maze endilla nái de. Toi ebar aiyó manúic íba. Íba kempor maze de asé, hítara dhoilla bodhoilla, hé, bút goríyore, íbare koume basi loiyé en hoór. Toi fura koum basi loiyé bála hotá. Íba laik manúic deri. Foóila cúrur maze íbattú elóm hoddúr asé. Íba hon university maze foijjé de. Hon college maze fonná foijjé de. Íba degree loi de asé né? Foóila cúrur maze saá foribó de, elómdar hoódde tala hoóidde. Hon university foijjé, hon college ot foijjé íba, hon college ot degree loiyé, hon university degree loiyé íba. Íba degree loiyé de íba ki? Ki master degree, ki engineering degree, naki doctor degree, ki degree faiyé de íba? Íba koumor murubbi hoódde no né? Fura koum 40 lak, 50 lakor murubbi hoódde no né? Manúic íba, íbattú hoddúr elóm táa foribó. Ar héndilla zodi no ódde óile, íbare murubbi hoi mari faribá né? Zettór elómdar óibou goi. Accá, yián tók, yián no. Ar dhátu só. Manúic íbar biodata, biograph. Íbar bafdada hon zagar? Íbar bafdada Rohingya né? Naki baárttú zaiyóre héçe dec yíanor maze de asé Rohingya boinné de? Asóli Rohingya de, Rohingya boinné de íba bec kom. Ó Rohingya ókkol, ín no sinó naki? Asóli Rohingya zibá meçi, mani Arkanor zobinottú fok óiye de Rohingya asé. Íba óiye de asóli Rohingya. Ítattú háito no tók, ítattú elóm hom ók. Íba asóli Rohingya. Íte ítar zobinolla ham goríbo de, kún dhalibo de, kún dibo de íba íte. Baárttú zaiyóre Rohingya boinné de, héndilla maincé honódino héndilla maincór fuain de yó, e dec yíanolla kún no dibo, dec yíanolla ek ór hoilé 10 ór íba zebolla feçolla hoibó de. Yián duniyar law maze nái de hoóidde, duniyar law nái de, Abu Majid hoódde no. Manúic ín decór murubbi boni no fare. Tóile íbar biodata, biograph, íbar bafdada hoçé asé? Tala manúic íbar mutallek añí pakka gorí zani, íba dhákor manúic, beci dure no aile íba dháke, dháke, dháke. Íbar biodata, biograph nái bec, bekkún zani. Añí zani baade yó aró ekkán gorí tahkik gorí saiyí. Íbar sale sal baze asé maincóttu íbar mutallek, manúic hoódde íbar mutallek. Buijjó né? Tóile manúic íba mani dui ottór bát mani zuraiyóre hái no fare de héndilla maincór fua. Buijjó né? Iínore maincé mozur uddá no raké de héndilla maincór fua iín. Hotá buijjó né? Ibáre Rengunottú uggúa ibáre engera naki accíl uggúa mastor ibáye kissú thiañ diyóre kissú Arbi Inglis, iya, Arbi Barmis forail di. Decór maze ibá honó universityt, honó kolejor maze foijjé de héndilla no. Hotá buijjó né? Manúic ibá decór maze táito uddúa. Decór zin hándani manúic ókkol asé, zine decóre salaiyé, ítarar loiyóre beyadobi goittó de héndilla ekkán mosala yó añáre hoiyé. Tóile héndilla manúic uggúare tuáñra zodi murubbi mainnó hoilé, hé, íbaye dui sairor Inglis zane buli, dui sairor Arbi Urdu zane buli, Barmis zane buli, íbare tuáñra ebe ze durot tokbar no, durot tuli felaiyó, íbare tuáñra murubbi hoi manor. Íbaye koumolla ki goríbo? Te hoó zai. Toi iín añí hoiddé no, duniyai loi hoódde bazi ókkol. Ibá decót táite yó, decór hándani maincór loi biyadobi goijjé de endilla manúic ibá. Buijjó né? Iín aññí hoiddé no, aññí bekkún biodata bair gorá loi baade hoiddé. Te ibár hotá iín aññí no fúni, no fúnnum. Íba koumolla ki ham goríbo? Buijjó né? Rohingya zubanor maze ekkán mesal hoó. Hoóde foóin no sini uiyottua salam goré dé, en hoó. Te foóin no sini ore uiyottua salam goillé, íba te foóin no, íba tuáñre jonnotot no nizaibo, íba tuáñre jahannamot nizaibo, te hotá buijjó né? E Rohingya koumottú buzí fara foribó aijja, buijjó né? Foila cúrur maze Rohingyar murubbi bana goitté, íba Arkanor zominor asóli no sini hándani maincór fua ówa foribó. Buijjó né? Ar baade íba uggúa elómdar ówa foribó. Koumolla bála ham goijjé dé, bála ham no goillé koumolla nuksan no goré dé, endilla maincór fua ówa foribó. Buijjó né? Toi íbare murubbi hoi mani faribá dé. Rohingya koum, buijjó né? Toi íba Rohingya, íba zibár honókkan atta fata uddá nai. Buijjó né? Íbar maincé, ei manúic iínoré mozur uddá no raké, hoiddé mozur uddá no raké dé, endilla maincór fuain iín. Te iínoré tuáñra murubbi manilé, koumor murubbi manilé, koumor ki ham goríbo bazi ókkol? Aijja moto, íba ki hoór, iín hoóde añára buzí no fari, ekkána buzái do, hoóde, íba hoibó ki, íba zano ki, íba ar ki hoitam, hoóde lamba gorí no hoinné, hoinné bedi ki ói zaibo. Allah háir gorouk, Rohingya koumoré Allah buzíbolla toufik ata gorí douk. Urópar maze, Iurópar maze, buijjó né? Ítar dec no yián. Tar baade yó musolmanoré uite Kiristan íte hoódde, tui musolman, toré hoódde aññí mon gorí, toré hingsa gorí aññí. Toré mon gorí, tui musolman de tolla hoiyóre dhakka maijjé. Toóu íte bordac gorí roiyé. Buijjó né? Akéritte zome ar bore dhakka maijjé ar no asá, dhac goi mari di félaiye. Ekku gucor maze háite fori giyé goi. Buijjó né? Toi maijjé de musolman. Baade ítar dec no yián. Buijjó né? Aró Esiya ye no, Afrika ye no. Urópa, Iuróp, Iuróp. Mani Yohúdi Nasara ókkolor dec yián. Tarár dec, tará to mone zendilla hoó, endilla gorí fare de, endilla dec yián. Éçe uddúa. Íte musolman dei, tar bútore iman asé dei, hé, imani jozba hoó de yián ki jinis? Ekku gucor maze ítattú félai di félaiye. Fisé zendilla bók goi. Te iín saiyóre Rohingya koume kissú ibrit hásil goríbolla hoóidde bái en. Rohingya koum aijja 60-70 bosór fán, hás gorí Mogor lati hái aite, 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 aite. 2016-17 maze aiyóre haçi mari duñrai di baade añárattú akole noóre huwa foredde. Main no goijjó bái en, akol noóre huwa foredde. Ibrit hásil no, akol uddá noóre huwa foredde. Tar baade yó nizor decór gulamittú azad óiyore Rohingya koum de asé, azadi zindigi goríbolla nizor motherland, nizor de asé, bafdadar dinna decór maze, nizor zominor maze azadi zindigi goríbolla kiyal no gorór. Dáiyore Iuróp Amerika dáibolla kiyal gorór, bazi ókkol, buijjó né? Oinno koumoré soya. Musolman imanor jozba hoó de yián ki jinis? Zar bútore iman asé ek zorra bór uddá. Iín íte zettór super power óibo goi, honódin no dhoraibó. Buijjó né? Honódin ítar bútore dhor hoó de yián no táibo, ítar kala ítar bútore iman asé, ítar fúañti Allah asé, buijjó né? Honódin no dhoraibó íte. Aijja deikkó né? Yohúdi Nasara thalor maze ítare ekku gucot mari félai diyé de. Endilla ar bout, yar age bout mosola ókkol óiye, yar age óiye de asé. Buijjó né? Toi Rohingya koumoré hoóidde ebbere ahéri woktor maze óile yó komse kom ekkána imani jozba ekkána ano na bazi ókkol. Gulamittú azad óibar kucíc goró na, houwa moka asé de Arkanor zominor maze. Houwa moka asé de. Baáttu manúic zan foribó, bana Rohingya kempor maze asé de, zodi tuáñra ettefak aiyóre zodi Allahu Akbar hoi moidanot lamo no ni, aññí guarantee gorí hoi faijjum, Mok ókkol lenda funda dáibo de. Abbale, abbale hoi duñribó de. Buijjó né? Kiyólla añára, onora musolman hísabe añárar bútore imani jozba asé tolla. Ó bazi ókkol, ó Rohingya maa boin ókkol, gulamir maze hoto bosór táibar. Buijjó né? Tuáñra zeçé dáibo illa sór Iuróp, héçe endilla ya. Buijjó né? Ibá oinno koum. Musolman óile yó Rohingya no. Rohingya no de tolla ítattú ekkán power asé. Ekkán himmot asé. Rohingya koumottu dur himmot nai. Maille areggúa mare hoibó de. Lekin iínoré mari zai no fare, Allah zai no fare. Di félaibo, zaibo goi. Buijjó né? Ki hoitam, lamba hoile de asé, fúinte gom no laibo, bazi ókkol, kena komse kom akéri woktor maze óile yó nizor decór azadilla kiyal goró na, bazi ókkol. Mok hoto koum ibá, ekzon bade duizon foille mottor dáiboi. Ekzonoré maijjé né, ar íte dik, ar zone dikké né, guna daári duñr de de. Iín añára bout dekí yar age. Buijjó né? Añára Rohingya koum ettefak ói no fare de, etolla sirif añára edún duk faidde bazi ókkol, buijjó né? Añárar bútore foila cúrur maze iman asé, kolma asé, añárar fúañti Allah asé, buijjó né? Añára bas baki roiyé de ettefak on. Ettefak aiyóre zodi ek abas diyóre moidanor maze lamo no ni, eçe átiyar uddá no laibo. Incállah, Allar modot ai zaibo. Allah ekkana komse kom akéri woktor maze óile Rohingyar ettefak unity óiyore nizor hók Allah buli juddo goríbolla Allah toufik ata gorí douk. Ó Allah, yián hámica fañs wokto nomaz somoi Allattú magi de, ó Allah, ekkana decór azadi ekkana ziyán táite, zinda táite, háyat táite ekkana deha. Allattú yían magi di bas, bas. Endilla uggúa thaim aibó, Bangali ókkole muti bola uddá forosón no faibó. Ítara hámica ekkán hotá hoó de, óde muti dile uri zaibói. Añí ki hoitam, muti bolla forosón no dibó. Yá hákikot aigiyói sóiya. Hóbor yián fúno, eçé honó torjoma gora no forer, hoódde ín ódde Ruáingga zuban. Buijjó né mor bái, ín hákikot. Te Bangladece ódde, Bangladecor hókumote ódde, pablike yá kessú buzíle buzíbo diriya. Ítara hámica Ruáinggare ducmon buli buzíto. Ruáingga tarár bái de yián, tará bicí hom maincóttu ehsas óito. Hókumotottú bilkúl no. Pablik kessú Ruáinggar ikká de. Hókkor uzu de, mane Ruáinggar ikká de yián no. Hókkor sáñt dito de kessú pablike. Lekin bicí bák hókumot adde ar bicí pablik ókkole Ruáinggare ducmon buli buzíto. Buijjó né? Te ehón buzíbo yá. Hotá yián hámica hoi hoi aitám diya. Ehóno bicí thaim októ no laibo. Sontoras hoó de né Bangladecor maze terrorist ínore. Camma tamma ókkol híinore hone théli didde sóiya. Aijja clearly muntu agiyé goi, duniyar muntu agiyé goi. Ítarar fisé, e Mog bagi ínor fisé harát asé de. Yián clear gorí agiyé goi. Buijjó né? Te mumike dehá zaibo Bangladecor uore hondilla hálot ókkol óiye, hoódde yián Bangladec yián Bangali ókkole thíka rakón uddá muckil asé. Thíka rakón uddá muckil asé. Ítara yián no buzódde, Ruáingga ítarar bái, Ruáingga ítaralla hamot aito fán lai, yián tará no buzíto. Ruáinggare loi dhoilla bodhoilla propaganda ókkol, dórgop dhoilla bodhoilla Ruáinggare besa kina gorí foicá hamai aijja foijjonto kéyal íba. Lekin tará nizor dase zati ki hoó de, fúñça asá asú dahá félaiba. Hañsá iye wokto beci deri nái. Ó Bangali maa boin ókkol, uciyar ói zogói na, iye óile uciyar ó na. Aijjó wokto asé. Buijjó né? Wokto íba háraf felaile, baila mas zalot foijjé mane agori boi táiba. E Cangma ókkol dase beçiyan óite, gura fuain óite, bura fuain óite bekkún neillí. Ítaralloi mukabela goríbolla. Ítarare loraibólla, mukabela goríbolla, buijjó né? Te bout eçé bura ara galali gorédde fúniba, zará Cangma hotá buzó, fúnile buzí faribá. Bout bura ara galali gorér Mog bagire adde, Mog bagi ULA re adde, partir, buijjó né? Te, tóile ítara faijjó uddúa neeli giyé goi, Mog bagi razi loire mukabela goríbolla. Te, ekkán hotá añáráttu iín saiyóre Rohingya koumottú ekkán ibrit hásil gorá uddé ki zanoni mor báiyain? Rohingya koumoré de asé tong gorá no foré, aññí dekí dé. Kissú Rohingya ókkol, tará Mog bagi ende hoibar fúañti fúañti Mog bagit gúliyóre de asé, dekór, onora Mog bagir zimmadari adai goródde. Zone, kissú olfo manúic Mog bagir zalani tóri no fari de asé, ítara dáiyore Bangladecor maze, mani refugee boni roiyé de dekór onora. Noóile Mog bagir de asé, gulami gorér añárar koume, ar noóile dad di mukabela goródde nái. Hotá yián hoibálla saidde, Mog bagir loiyóre mukabela goródde endilla nái. Zodi Mog bagir loiyóre ítara dóilla, ítara Cangma iíne Buddhist, Mog bagiye Buddhist ówa. Tar baade yó Mog bagiye, Mog bagire ítara sobur no goré. Añár zana mozin Murung yó Mog bagire sobur no goré. Rohingyare ARSA re sobur goré, tar baade yó Mog bagire sobur no goré. Añára Cangmar bútoror manúic, buijjó né báiyain? Añárar addada hoddada to Cangmar bútore. Añára Cangma ókkolor andaz buzí. Cangma ókkole mojburan Mog bagire sobur goródde. Añárar faijja Cangma beci asé. Añárar faijja Cangma beci asé Mog bagi, Mog bagi maze no góliyóre ARSA sáñt dedde. ARSA sáñt dedde añárar faijja fuain, Cangmar fuain asé. Añárar farar bicíkko durón arekkán bútore zaiyóre Murung bara asé. Murunge de fully full ARSA re sáñt der. Hotá buijjó né? Tar baade yó iínoré sáñt no der. Kiyólla? Iín tarár dórmo goi baade, zat goi baade yó kiyólla sáñt no der. Mog bagi óiye de baáttu óile de. Iínottú gairat asé, buijjó né? Zongoli koum óile yó, iínottú koumi gairat asé. Buijjó né? Ítarattú decór than asé. Mog bagi ókkol baáttu góliyóre Bangladecóttu, ottu, Indiattú, Nepalottú, ettu zaiyóre de asé, eçé ítara añárar motherland Arkanor maze zaiyóre de asé, ítara fosad gorér goi de. Añárare giróstor de asé, eçé dhekkai duñrai dedde, e sur ókkole. Ítarar dórmo uggúa óile yó, iín ítarattú gairat asé, híin duñra dua sáñt no de, hotá buijjó né? ARSA re sáñt de, baade ítara sáñt no de. Yián Rohingya koumore buzáibolla saidde báizi ókkol. Gairot hoóde yián beci boro zinis. Buijjó né? Ítarar bútore honó iman nái, kolma nái, tar baade yó ekkán koumi gairot hoóde yián asé uwá. Yián añárar dec, tura baáttu goillódde. Buijjó né? En hoiyóre iínor fúañti sáñt no dedde. Háre Allah hedayet goró Rohingya ókkolore. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.